Soalnya kata sifat dina bahasa Sunda terjemahkan ke bahasa Indonesia. Amis budi, ramah. Nah, betul. Bager, Baik, betul. Calakan, cerdas, betul. Getol, rajin, betul. Capetang, banyak bicara, kurang tepat. Capetang, pinter, pintar. Pintar naon? pintar bicara. Pintar berbicara. Lungguh, Oh, mana lah, lu teh, pendiam, pendiam, betul. Calutak, lupa, lu pasti lah, calutak, kurang ajar, kurang tepat. pas, Budak teh calutak. kurang sopan, Tidak sopan pada yang lebih tua. Adigung, besar kepala, kurang tepat. sombong, Sombong. Kedul, malas, betul. Borangan, penakut, betul. Wanian, pemberani, betul. Hiji deui. Pedit, pelit, betul. Sakumaha Sunda.